Good start with chuirde fáilt arás tá an chéad lá tafada chuirtha díama gom iné agus a réir dá ire agus bhí sé dóchreite dúlánach agus dóchreite tainehah freisin agus spríúil agus spéisiúil agus bhí brú mór an bhí cruú ómhór an. Bhín éirt sin daine an, bhí hart ar chuige duine sa chrú agus sin bhí eistóirí an bhí beidir cúgur déig eistóirí or bhlínta chun a bhí hart agus sin bhí daine breise an agus bhí sé bhí brú dáán. Bhhanis mars léir ón gcuí atá inis bhá mé an sultas ach cinálín an lá ribhe agus thosaigh an tafad bailíoch mé go trí bhí taxi tá taxa an so bhealach go bháin tá sé an aithé rá bhór eistóir mé nó a le héad bailíonn tá taxi an tá duine an go mé a thuirs péát bhfuilm le dul inis mar a thirlíonn leir na thuúratáin áit an ar go tá mé agus tá lás éar go ní mé tafad so mé cin á fáil le main. Ruútá go deasar bhealach ach tíar an lá rih an géad tafad sin níor bhíir sin línta le fellm gom bhí si fellm gom gin go mé háú ríis trí stelle ach fósta mé anmhuiach an airna sin mar an hásta an airna sin mar níor tháinig an cruúr an táin ar deire hir bhí sé dúlánach go má léirí an bhás cóir fucking chuige duine ach sin martá slóga ach so tuigh gur bhrácin agus ní an marcha ará beidir go gurg mé písín den Seit isteach agus an médaoine sa bhí bhfuil a hart ag tús nó ag deire níos an seo ach bailíoch mé go trí agus an sin ar níor an sin chua mé chuig an áit leis an gola chum agus bhar siad me chud grúige beáin in siad bar ar me éasó chuir siad smidúharm agus níos mé beidir go bheith sin níos bhí cum níos agus níon siad crochar sin agus bhí cum bháil níos násta ar an námar bhíon de an námar ní mé chátá go le ní bhacham le dar réir má chuid grúige bheith ro néafta ag an ná an éasó ná lehéid agus í 80 fi letharm agus lehéid agus an sin tóg mé gí áit sin chuach smidúharm agus lehéid agus sin aistríoch mé ag an áit me an tafadar siúla agus bhí seo mar glas ag an an agus just bhí sé brennhartrá Jeez, an daine an bhí sa géirí do le dahéir agus dú ar a chéile cinál reinfa daine eile sa trá freisin ach tuigh dom tá lá daine eile níl tradiisiún na heistóireachta in ag an halbann choláidir sin so níl tá lá daine eile cinálíon tá sa bháid céanlam ach braham go méidir de bhór bhfuil bainte leis an BBC go mííonn an buséid níos mó agus go mííonn garmúach le dechar a heula go meach an méid an daine ag obair ar chlór TG car fiú chlór bheith cosú leis ach néidir leir mé cúpla duine agus mé sáile fao sin ach péis go le bhí mar site hart sa seo mar glasar fa reinfa ama agus fiú agus sé spéisiúil reinine ruí bhí spéisiúil so in héidirm don charachtar ach an sin tu go cóta sais tram dom le go gunáin te agus mé a fannachtart agus anfuoch gohir sin go mar marcha sin bheith mis préachta amach san ní mar lean an tafad go dtí beidir meaníthe ach agus fiú hí na pútsin a beag a seo chuirteach ar bóci lenar lábhach an áta bhí si sin an ach péis go lei so bhí mar cinan í sí hart agus ag breanú ar reinslíní ag tafad a goodráach os ar ggóir mar sin bhí sé sin ceirech mar ar live me cin ná seo é a hálíns gus tháinig mar é agus an stúrathir Tony is anam dó is fear an das é charachtar amachchas é seansgur luúg mé san níos an rih sé ach tá sé das agus cóirúil agus dearfach agus bhí sé sin annach cheirech go deo agus tá iiri sin rudí mar derm hart a chuige duine ag denmh rudí agsúla fuim nó saitiú nó lán rudí agsúla agus esin sa ag leir na heistóirí agus denmh blocking so le rá ó cénát in glúiseach agus a bugad agus cén camera ag an agus an sin rein clachtaí agus a rá leat cad le denmh agus cénát le bugad agus leit agus airíonn rud atá an siimplí puintáin tá meag siúil ó seogadí ná sin agus fecamar ag agus an sin tosí grid nó ag mar sin agus saolíonnta go sin ach
There's a quite in the brandwort. Agus in your skull that leans at rocks, better couple of the yen of an on cane, really an umper no. The phone outside orange on Jacker. I said to her, jeez, that's in the brother. So yeah, if on Vraz, there if an irritin nervish fa law river gahora. Rinne me definitely ish on our YouTube den home mit machnaf kon money na horte hein better get there right die nacht das sin wem ach rinne me gus character sin met or ach I have nervish de during griven level nervish incur better like go after elle me hell like tus na horte agus an screwdu dernach a vi gom sa lice so screwdu in mean Bert doch dori agus oharan screwdu dere here ní donna gur an scrúdú ro jacker ach díreach bé an scrúdú mór deannach é agus bhreathas gur bhana bhrú baint leis dere mar tháinig ní raibh sé chódachar sin agus bhí lán óbháin déanta chuige nói ach bhreathas cinálí na nervhís cinál nervhís den cinál céin agus bhreathas beag an tí an íar ribhré agus mar Jesus Tásúla gom nach COVID atá ní COVID bhíán tá si tácht dín ó hebh COVID bhí an tástalcha PKR agus na cín bheoga dhéana freisin leathrá mar an siad na teora ach bhí an nervhís go dom an ihe ribh agus an sin an lá an íor bailach mé ag trí so bhí deis go beag an cleachta dhéanamh beag an bíomh agam is trúnach ar níos má bíagam mar an láda geon ar an tafid just dúr fan a hart bhar bhád agus an sin hí bí an ach bhí sé soch geard an raar bheith gom is fuúm bheith lán agus mé déanamh rud éonrud mar sin mar léirú nó caiint scóirlín ní mal bheith lán agus is mal bheith lán ar bhíon bí agam ach ní mal bheith lán a scóirlín eile agus mé an caiinte nó eile heidin agus so an sin níos agam bhí mar fanna teart thosaigh an raar bhí gom ag beidir a hocht nó mar sin agus cé go raibh mar ann á beidir cuaig nó mar sin ach hí deis go brandú roiint ar hastóí eile agus chur mé aithne ar coppla duine acu sin agus tá si tuairtéis bheith hafad le seachtain inú so táis aithnacuir a chéile agus is albanna gíad bhfuil galach acu an chuid is mócha so tá si sin anna bhór lena chéile agus bhíidir mo lena chéile agus lehéad hana so tá si cinnaíon dechar dul dahíir sin agus hanamnach ar tá ar fád agus na hanamnach atá na charachtar agus sin anamnach a gatain atá pléile smidú agus grúig agus leúnachas fiú rud so idir gach le take go bhna ag hagach duine na chalíní súsa go agus dhéananig si cínú gur mo chu grúige agus ag ddíirc mar an ggéine le cínú gur leúnachas an greibh rud ar mo churp nó hacéid go ddíireach sa siomh céin in a raibh sé sa raach ribh le go méid an leúnachas an ó raibh go chéile agus an sin níor thosaíad an tafad le hótaí mo chóta agus just ord just a fáil ord do chuide bhreaú ar nós réalta mór nó higan tá mí dá mar réalta mórthú go meach rud eile ar fád a gceis leis agus is dóim go dagan sé céá taine agus bhí sé ach bhíos go mór bhí bhrú vís dom chachéin an chéadreaach sin ach bhí sé sin chuirdíime gom bhí Tony códas mar gine agus dúir sé sinú de chéad sin how a chéad sína dhéanú péad mar sin agus bhíos sin déanta cinál tuigim níos catá techt. Agus í roiint raachna a gom leis neisteir seo Frederick agus bhrethas so the Sean Spatial nu dhéanaan tú drámaí ní léir sin drámaí déanta gom ach cíine ar an ollscoil bhéidir ach chuann tú anachna go deabhar chuoine ní raibh ach raach nó gágam leis an duine seo ach hána féin brehan tú dáibh agus códas i fás nílim sin san irí céan a raachna sna episódí seo is a tanna daine mar sin tá mé cinálín ar an imil ach tu mé stacha an beidir níos déine sa tre tásúlagum ach bhí an lá an spéisiir fa sí roiint action an bhí roiint éfachtaí speisialta an rud bhí an simú ach bhí lán so rud a chuir intasarm le hiig mé go meach roiin fá athafadaí agus lehéad an ach bhí sé spéisiú an irid raarcan a hasasta weithú so aber dhéon fi shot lehan de rud agus an sin cean ar aigeine na burte dá meach burte an agus an sin shot eile den action ó shot ag leanúnt duine agus an sin gomininic bheith gán ó trí take de chud is mó a ruúdi sin agus bheith rain clacht a gceis freisin agus
bhín irchin just bhín irchin rud the éagsúla tí ar bhas le coppleir bhí sé dachar bhí sé dúlánach ach ag pointúáin better like níor bhí gá raach nó gá bhiún raach déanta gom mé saisrá like okay tá sé níos sí treis rá nach féile mé níos sí treis mé óla bháile so tá mé dhéanamh agus rud a bhí spéisiúil freisin ceap mé cha mé lá ná saigh a déna chclaachta ar an aistóireacht tain ach spéisiúil golóir níor dhéirigh siad comór ar an gnééis sinnde an rud is móhí wethú ná so is cinnta greibh tú san áceart ag breanú san áceart nó déanamh rud ceart na beidir gomáin si sin leis le scéal an rud mar tá sé antábhat an narrative onas gur féidir leis an rathnóir ecint it's like tá ag teachta seach agus tá si siúgan indoors agus os glín indoors agus murmín si sin soléir effective uair is scanin catatáú chána den seo glúiseacht so caiig sé go fíisiúil a bheith intaike mar scéal mar sreath nó lína i scéal ach bhí mé sé cappa agus mé ggóbhú go méidir go meach gnéirnig an rutin rinne sin níos sin increte déanaar bhach eile dúir níor mór an de sin a gceist nó nílas agam an léir an gilín níos an gé sin creban an eistúirt ar chuid an áir seans nach gélíonn sin mar fós níos an chuir a chiúpa sé trasna ar scáláin ach tá mé buair faoi franúir tá mé buair faoi rá na cóirde nó libse a cóirde breúir a feicmid tá sé déanta ach so bhí reinfá daoine i gceann an ráach agus bhí sé doracha agus bhí sé sách fuór agus bhí na cótíí ó mantíín bhí roiint glúiseachtaí bhí cóna agus bhí rudí agsúla táirliú agus roiint éfachtaí speisialta mar bhí mar rá ach an crack deo agus nílach mionhhar amháin eile le déanamh gom agus tá sin le déanamh gom i gceann gá lá so tá gá lá siar gom seo lá siar a hain agus tá beis gom cinelín aithna chur ar an áite bhfuil mé fuideach ann faoi láthair dúir mé sin dúsáid mé sin le roiint an heistóirí a fuideach agus ghlaisiidir leis gur cónaí chunas mar deirfa tá fannacht ná seo hena mé céinteach dé mar chanas tú tá stopú san áite hena mé céinteach féimi sin a aon amach ach chéisiing ach feice ling dá lá rudí eile go bheting rá faoi na heistóirí eile agus rudí eile faoi stúrú ach sin céad lá chur díime gom so tá rís tá blog eistóireachta amháin seachtainna gom sa ceann seo cé go bhfuil chud eile tafar fáil ceir seachtainna síl agus an sin ag deir an thabhraigh beag ceann eile ar fad agus beidir go mé anna fá caiiciis ach tá sil go mar sin freisin agus feic agus beag tuile ális agamtíí ar bell. Slán tamlíí na chóirde gan airlibh.